Lamka Talk entute tengteng na vek un a thak in chibai. I channel uh subscribe nailou na hih leh subscribe button hon na mek masasak dingin ka hon ngen a. Huailou in like leh ngaihdan tuamtuam omte comment section a hon na gelhsak dingin leng ka hon ngen ahi. Tuni'n Lamka khopi sunga school tuamtuam omte va kidawp kual a, lockdown hun apan school kikhak ahihmanin, hiai hun a school te haksatna leh huai banah nu leh pa tamtakte theih nuam mahmah school fee toh kisai khong bang leng dot ut a nei kihi mahleh tamtakte kimin zoulou ahihman un, tuni a i houlimpih theih Bungmual a om Lalpuithuai Foundation School Headmaster Sir Muanlianthang toh houlimna saulou chik in i nei di. Tua i houlimpih ding ahihleh hiai Bungmual a om Lalpuithuai Foundation School a Headmaster Sir Muanlianthang ahi a. Amah toh hiai lockdown toh kisai a houlimna saulou chik in nei leh i chi a, student te adia pan a lakna uh bang ahihkeileh school lam in bangchibang a haksatna na tuak ua chihte theih uthuai ahihmanin amah toh houlimna saulou chik in i nei di. Tuni'n hun hoihtak non piak theih ziakin na tungah kipahthu kon gen ua, sir. A masapen in lockdown in bangchibang a school kaina hon sukha chih non gen thei diam? School kaina ahihleh chu kai theilou chih mai. Ahi taka chu lockdown in chu, bang a school lam chu, nidang a i paidan pen hon subuai pen maimai, hihtheih nawnlouh sin mai a om ahi. Hiai toh kisai a buaina na na tuah uh, school la kai thei nawnlou i hihna, bang a nou pan na na lakna khenkhat khong uh, lockdown hong om apan a maw, huaite non gen thei diam? Lockdown om apat chu, class laksate a masapen a note piak dite khong poimoh om a leh WhatsApp group tungtawn khong a maw. I note, heutute'n a note gelhte uh kha lemla in, huai kha a lemlak pen khak chih khong. Naupangte'n a class ua ana gelh khe du, a lehkhabute ua maw, ana tei khe du chih khong a chia pan la tou in. Huai pan lak touhna kha, exam pen a sim uh hia simlou chih pen theilou i chiangin a chi in. Nidang a nikum a ka na pat uh, e-probe ka chi uh, online exam dan tia ka neihte uh kha huaite hi in. Inn a, nu leh pate WhatsApp group a nu leh pate phone apat a exam di dan a hisap in. A question bawl in, huaite kha routine bawl in, dak hiai zah apat, dak hiai zah tan class hiai zahte, hiai apat hiai tan class hiai zahte chi in. Chia khen detdet in, exam nei in. Huai kha class huai a lockdown tung a probe khak louhte, a kihilh mante, huaite nei in. Huai khit nung a, hi kei in, hichia naupang kha a om maimai sang un a, lesson thak pe ni in. Amau inn a ana kisim uh henla. Huai a simte uh kha, exam na e-probe dan bang kinei nawn leh chi in. Huai a laisim dute uh tuni tan a chu, tuni a exam nihna pen uh pan nawn in. Huai kha a phatuam dia, phatuam lou dia chi chu chiang chiah lou. A ziak chu amau kisim a bang chiang hong tung dia chih kithei nailou i ziak a. Tua a result pen hong om chiang a kithei pan di. Effective hia, effective lou. A gal a, hiai na sim un chia amau ana kisim pen uh kha effective leh effective lou chih kithei lou. Huai ban a lian lam ahihleh chu online a a et theih uh maw. Mi explain na sappau a om tampi om in chin huaite khong a link khak in amau kha ana ki download di un ana ki et tawm mai du chih dan ahi. Oh, ahihleh tua na hihna sa teng ua, hi bang a nu leh pa pan in a, ahihkeileh student te apan mahmah khong in a, hoih hun tawk, phatuam hun tawk in na thei ve tua na panlakna sa teng uh hiai probe, online probe chihte khong maw. Tu ta dia chu tangpi a nu leh pa apat feedback a chu amau chu phatuam ahi chi uh. Etsakna dia, a kimawl uh bang maw chia, a om thang uh kha, hon gak tuan in. Huaiziak a hih du hong om in, amau leh chim lou deuh un. Huai hi hoih pen mah chia. Huaichia, naupang lam apat ahihleh, khenkhat in chu phatuam sa lua uh maw, a chim thawina di kawm a chia laisim te un. Khenkhat in chu, a thadah deuhte mah, hi zel din ka gingta. Huaite'n chu bangpi phatuam dia hia chi a naupangte mahmah apat bang a leh i chia feedback kimu. Hi ve. Oh. Hiai bang a panla na hihna uah, school March kimlai khong apan a school lut nawnlou maw, school kai nawnlou i hihna, tu tan a hiai bang a pan na lak tou ziak un a, bang a school fee khong maban a lak tou na sawm hia? Maban khong a chu fee lam chu lak tou chu kilawm leh kilawm maw, chia i lak dia hoih leh kilawm. Hilele, a ziak ahihleh, heutute fee khong, a loh khong uh piak ngai ei chiang a. Huai a loh piak di pen kha a fee apat kinga liuliau ei chiang a maw. Hilele tu takin chu hiai ka la di, hiai zah ka la kei di, chih chiang chiah in ka gen ngam kei a maw. Loh ahihleh chu tuni tan in a heutute'n hi a loh uh kha lui tan a la thei un chin. A kim a la thei in, maban a chu bangchi dia chih chu kithei chiang lou. Chia om e. Oh, tuna school bang hong kihong nawn bangin om thei ta leh maw. A virus pen a bei siang di chihna zong tuan kei himahleh, a kihon theih hun om nawn din i lamen a. Hiai toh kisai kihong thei nawn bang om ta leh, bangchi bang a panlak tou na sawm ua leh, huaite khong na kikum kha ta uh hia? Huaite khong chu ngaihdan tuamtuam kinei in. Naupangte bangin den chiang a tua social distance kigengen ei chiangin a, mun tuamtuam apat hong paikhawm le uh kha bang a chi de aw, amau kal ah i chia, nidang bang a kinaihna maw, chia, kizopna a om de aw chih bang chu lungsim ah om mahmah in chin. Leh class khong ahihleh chu, tu nong lockdown hong bei in hong om hilele chu ka lungsim dan ua chu naupang kha a kim khat. Etsakna dia numeite bang a kai uleh tuni a pasalte kai lou di maw. Huai chiang a, a zing chiang a pasalte kai di, numeite kai lou di. Hileh i tutna bang a leh social distancing om thei di. Huchi khong hi hoih din ka gingta a. Huai khong hi ka kikup dan uh ahi a. Huai chiangin a sun khawl leh om lou di. Nu leh pate'n hong pi, hong kha di un, huai class nei di un, la tou zarzar din. Huchia hih nawn khong chu. Chi dan khong kipan thei leh, tu bangin leh, hi thei leh chu. Naupangte a dia, kal khat a thum vei a kai uh kha hong phatuam mahmah din ka gingta. Tua WhatsApp through khong a thil kipiak hi amau a kinga hi mai in chin. Tu bang a leh kou leh exam hi, hilele, inn ah bang ana chi ua chih kithei lou hi. Huaiziak a minute hiai zah tan chih kipe mai in. Subject khat a mark 20 bang pua ahihleh, dakkal kim khat tan bang hun pe mai in. Huai chia close mai, dawng theih nawnlouh dia bawl mai. Chin a vekin hileh lah, mi bangchi dia, muan vek theihlouh ei chiang a, amau a dia kha, nengchik a kin zekna di lehkhabu bang a et, bang chia, a et man louh di dan deuh sim a chu kihih in. Hilele huaite hi tampi kigen ngam tuan lou in, nou hon muang ka hi uh. Huai chia ka nou leh dik taktak a hon hihna di na hi uh. Chih, i chia muan tou in, i chia kipai tou hi mai. Hiai toh kisai a, na panlakna uh a hoih mahmah, tuna maban a kai lou bangin om tou leh, tehkhinna dia, den a na gen, online a, WhatsApp khong a te ban a, maw, video khong mah bawl lai chia, online class taktak dan pat chih khong na lunggulh thou hia? Huchi dan khong chu lunggulh huai sim bang na in chin. Hilele, buaihuai den a tam lua. A ziak chu, camera i lak chiang a, huai chiang a, huai apat, amau a dia, i khak sawnna dia, hi di tuamtuam nak tam lua. A sound chauh bang leh buaihuai pah maw. Room awng a i lak chiang a lah thawn kulkul zel maw. Theih haksa. Huchi ziak a, online a va hih pah pen chu uthuai lou. Huchi lou a, a om thei di chu Google Classroom chih khong chu om thei din hilele, nu leh pate inn a kha, laptop khong, huai chia PC khong a neih uh ngai din chin. A huai lah, kuamah nei zou vek lou di chiang a. Huaiziak a online taktak a class neih di chu, ei lam a chu haksa mahmah lai. Huchi ziak a tua leh, bang a, mobile a i neih tan a, hiai tan khong in pan la ni, kichi in lak theih dandan a chu kila tou hi ve tu tan a chu. Nu leh pa khenkhat bang mobile ana khoih siam khollou bang om lai thei maw, huai bang a na haksa pi di. Hiai toh kisai a bang a hiai i cable te bang zat phatuam theih dan om thei diam, hiai toh kisai na te kina dia. Tuna i online sermon khong i ngai sek a maw. Huai dan pian in a i cable te bang zat phatuam a, i class 4 te a dak hiai zah a pai di chih dan deuh khong. Inn khat a nou veng te hiai mun a ana sim khawm un chih dan deuh hiam khong om theilou di diam. Huchi dan a chu om thei tham di. Nidang a cable min ka thei nawn chiah kei a, Mualveng lak a om pen kha. Hornbill. Lou pen kha. Nidang a hong om ngei pen kha. Huai a ten kha a hih ngei ua maw, mathematics. Online a kha uai ve, mathematics kha. I heutupa Chin Suan Mung in ka thei a. Huai in class la in, a class lak pen kha video la un chin. Huai video lak pen uh kha online a kha, chia cable a kha uh maw. Huai kha a timing hiai ni a hiai, hiai ni a hiai chia, a banban a hih tou mai. Huchi ziak a, i tu bang in cable a ten hih leh chu class i thei tam di. Lehkhabu zat kibang kei leh leh, a tangpi a, i subject kibang vek. A kibang lou sun chu a ta Hindi, Manipuri chihte chauh hong hi di. A dang teng chu, a publisher tuam leh leh a content kibang di. Huaiziak a chin pan la thei leh chu i hih theih luat ahi. Class. A ziak chu cable lai a tam zaw hi din chin. Cable la lou hi sim tawm pen mah di. Huaiziak a huchin hih thei leh chu i inn vengte kiang hiam, ahihkeileh amau room a class chia ana la toutou leh hong hi thei di. Huai dan chu hi thei lou di. I mun dang a te khong in chu homeschooling nei un chin. Ei lak bang a leh tun hun hong pai tou leh homeschooling mah mi non chi dou. Chi school khat a ki register un chin. A nu leh pa'n inn a hilh uh. A syllabus te lei un chin. Amau hiai a inn a kihilh un. Exam di chiang a ve exam uh. Huchi dan a homeschooling kha min nidang pek a pat ana ngai na. A diak a Christian te bang in kha school khenkhat khat khong a bang kha a sawl ut louhna uh om maw. Huai mun a kha Christian principle hilh khak louhna omna a theihte bang uah kha a tate uh sawl se lou in, inn a amau kihilh un. Hichia amau leh amau a tate kitrain tou mai uh ve. A nuam a, i houlimna a tawpna pen ding in a hiai toh kisai a tua i lockdown hun leh maban a panlak touhna di tia student te a hi in a, nu leh pa theih dia poimoh na sak khenkhat maw. Omte, om lai bangbang entute theih ding in a non gen thei diam? Tulai tak a chu maban a chu etsakna ding in a online class chih lam hi hong kiuang bawl di hi a. A tangpi a natna hik lah bei lou di. Maw, pawng bei lou di. A natna hik toh i hin di dan, bangchi khosak di. Maw, i laizil bang leh bangchi dan a hiai hik om kawm a laizil theih di. Chi ei chiang a, etsakna ding in a mobile bang leh, a lei thak di bang i om leh, a lian deuh bang lei in maw. Ahihkeileh leh, PC khong, laptop khong lei zou bang i om leh leh, a poimoh dan in lei tou mai in a. Huchiin pan la leh chu, maban hun tia, maban hun a, a hik pen hong bei lou hun a leh, class i chih dan a hong pai tou leh, den a ka gen dan, classroom dan a min nei thei uh ahi a. Laptop khong nei chiang leh chu classroom bangbang a chia nei a chia kihilh di, a teacher pen in leh chia online a class a kidot theih di, hiai hi ana ngai un chia kihilh theih di. Inn chiat a om kawm a chia hih theih di chiang a. Note bang leh chia kipiak theih di. Amau hon dawng uleh leh a gelh thoh a hon dawng di maw. Tak a huai bang leh chia kicheck di chia interact theih a om din chin. Hileh chu nu huaiziak a nu leh pate'n hi van i lei chiang in a maban a pilvang in a hiai a leh zat kawm theih di chih dan deuh hisap leh. A ziak chu huchi kei leh den chiang a i maban hun di kha kithei lou in chin. Huaiziak a hipi sang a leh thil dang a buaihuai zaw leh hong om thei maw. Huai chiang a leh inn a om a, i school kai kawmkawm thei dia bangchiang hiam. Hichi lam hi government in leh tangpi a pan neih chiang in a, i mipi bang in leh, nu leh pa bang in leh, naupangte bang in leh, i theisiam a, i thil tuahte toh, environment toh ki adjust siam poimoh di uh chih kei a leh, ei i ki adjust theih kei leh chu ei a thuak di hi mai maw. Min laisim kawm di uh, hipi om ahi, huaiziak a laisim dan hi chihte chu hi theilou hi. Huaiziak a naupangte bang in leh, hichi kawmkal lak a leh, buaina om leh leh, ka duty pen ka laisim ei ve chih a thei ua. Lai a sim di uh, nu leh pa bang in leh, thil thak i neih di chiang a leh, mobile hoih nawnlou lei thak di chih leh leh, a hoih zaw deuh hia, a lian zaw deuh hia maw. I school kai kawm theihna di khop a a neih theih di uh ahih di uh chu deihhuai hi. Kipahhuai mahmah e, hun hoihtak non piak ziak in a. Leh kipak e. Sir Muanlianthang toh i houlimna hiai tan i hun sak ding a. Ama hon gen bang in a, school in leng haksatna nasatak tuak uh ahi chih kha i thei a. Huaiziak in a, hiai toh kisai kuapeuhmah in a, haksatnate kidawn zangkhai tuah chiat ding in a kuapeuhmah i kingen in i kichial ahi.